ketika bersujud di kaki jenazah ibu. Iman Budi Santosa. Seperti kapal berlabuh, aku di sampingmu bersimpuh melipat sauf. Burung yang dulu terbang jauh telah kembali, dan di tangannya hanya puisi, sedikit doa, serta air mata. Tak ada pesan pada untaian melati, selain aroma kopi yang menjelaskan bagaimana kemarin engkau pergi. Di luar masih berjajar pot-pot bunga, kaktus, embun sirih, serta pohon nangka teman bertapa saat menjanda. Setiap hari mereka akan bercerita. Dulu kami sering disiram dengan air kendi, disanjung seperti anak-anak sendiri. Kini potret itu tetap tersenyum di atas putih, dan kali ini bakal kucium. Sebab di depanmu aku tak pernah merasa tua, tetap bayi pertama, buah pertama yang memilih sunyi karena kau tak bisa dimiliki seorang diri.